takla bisini thaisuk chamani tini nupuila bazar ongkhorma to kungma na ongkhorjak haibana ani an thani kai ka bang tini nupuila first time hingke norok to saimana thaisuk cha hai kisi misa tam tam profit ding hai ka ba tam tam ro sang saimano promote healthy te boost immunity rokungo power abon karibo sini mokol lok tai lower cholesterol abon karibo clear skin roga ma sini skin ro clean ngo abon bisingo te kungma tomo profit gaun bagin rok bochadi palkhe je mansak bisini je phono bethai rok bisio no sana nango nei sing bura buri rong khukti khnao te seimano ge abon bagi bisini je bethai thaisuk khni te kungma thaipung rok khni khैchang rok khni abo bisini je thaisuk bethai rok bisio no sana nango nabo kok kubuno ge thaisukni profit hingke abono mokolong ni skin lok cleaning hone jeng ko net dog kisa tabuwa net ni jukba net dog nai je saima mana abon sagata thank you thomani ke man rokpia thaisuk agi alpodipur rogo ma ka han thaisuk khang sa yang besalan sar bhai dano abrok sumbu manchu hingke thaisuk to ang thaisingo je samani to thaisukni profit to sini sak kaham tong nane te o je virus ni jorao sing amti bethai athai rong kisa kabang khasan no sini sak no kisa kachung te kaham plai ton moyom mo kisa suba churi yo hai sini sak no khaklai ta kai ke mokol lo sini buku ro kisa kepra phai ke acid ginang aba hai kisa sa misa sara nang aba hai ro kini kisa sing net ro kisa misa saiman no hai da nang jawan bagi tini no puila taklai bisini ke yang moso bai chen yemno moso ba asike prap salah ya total tuturi yok sayo wase beno momo sajuk dinang se sabai galak no bosa di jotono thank you yes jotono sari kaham tang hingke norok je video nungmana je mangli nugi family se kago bus kango je mangli nugi family abo fungo ang samani thaisuk hingke tabuk je khlai tongmani gabo tabuk sari sanja damba tamjak tabuk kozarao ano bisono hingke kisa rasamung henam len obai tang hingke asek sari saltiri kozarao और samungke sini hasteni sini solfa story ni owner surost devrma hai ke ba bote ese bini patient rasam nai sini te tamna kireng ni sini jak te khak sa bakak bo ese sini hodani society no thangsar nai sini katala ja sono no bong nei je singli krak khanya bagi kaisa sini hasteni teacher ni sini jak angke abo bini rasamung no khuk bai thang rasamung tei borok khorong nikhe rasam jaga bo duet rasamung khaklai bai sini hastini belai ke jamku rasam nai most playback singer Manaswi Dev Burma borok khorong ni rasam jak rasamung kisa khnar wanta actually mo hai je sarik sanja jora sal hapti jora ro belai ke ang tongmalia je awai sin noi gan tangsa se kra samram jung thanga sini rosap krengkuk kane sini jak baksa sini jak ya haipeno belake mokhang khorang sini rasamuna hapor sini jak mokhang no ang bini photo to phunungman glak amin bini rasap rasamung bono dedicate khaina rasamna yang bar khorang ni duet khlai rasap jak khorang lagi sopram mana sini belai das roast tei sini by Manaswi ni rasam norok khorang ni dedicate khlai rasap sini or rasam belai kan favorite rasam hai si norok no belai kana pipe le hambai tei sari kaham rasam mungke ang to norok se rasam man la khai biru try khai nai si je nai to norok bo ar rasam norok kana mus ngke YouTube phone search khai nai gar si hai pan gisa line rasam nai 1 and 2 line
खुबाय थां सामानिखौ नोंन'आनि yang office borok phairo ke sama sarang ke yang waisa mana sih nengnoani khani boro kubulkha angni ni kobai kubulkha angni ni kobai nengano tangyo mohai khai asal jono sab sinai pia lyrics rok sayang ke nakar di das ros tei belai hambai joto nai tongai ro thank you